Muhammad aja tawasul. Tibo-tibo mu kato ore tawasul tu syirik. Ya Rabbi, pelik sungguh ajare demo. Ado sore sahabat buto mari temu denge Nabi. Yo mari ngadu kepado Nabi, "Ya Rasulullah, doa ke ambo bia celek, ya Rasulullah. Ambo buto payoh idup. Nok paka pakaie payoh, nok jale payoh." Katonyo Rasulullah, "Ambo wi duo pilihe. Kalu mu soba, buleh pahalo banyok. Tapi kalu mu nok suruh aku doa pun buleh." Katonyo ore buto tu ginilah, "Ya Rasulullah, betul lah buleh pahalo banyok, tapi ambo raso takut jadi payoh pulo. Doa ke ambo bia celek." Katonyo Rasulullah, "Mu gi ambik air semaye duo. Ambik air semaye molek, semaye duo rekaat. Lepah semaye duo rekaat, aku aja doa ni." Nabi pun aja doa. Neh. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilaika binabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyi rahmah. Ya Allah, aku bertawakal, aku minta dengan kamu dan aku hadapkan doa aku ni kepada kamu dengan berkat binabiyyika Muhammad, dengan berkat Nabi Muhammad. Oh. Bakpo sebut jugok Nabi Muhammad? Doa direct sebut namo Tuhe, bakpo sebut Nabi Muhammad? Tuhe Nabi Muhammad aja syirik ko? Binabiyyika Muhammadin nabiyyi rahmah. Dengan berkat Nabi Muhammad, Nabi yang penuh kasih sayang. Ya Allah, ya Tuhanku, perkenankan doa aku. Yo sapuh tu perok celek. Buko mato celek. Lepah tu Nabi Muhammad aja syirik ko? Mu ni mari mano ni aja tauhid? Tauhid planet Pluto mano? Jadi berkeliru masyarakat dengan pengajie tauhid mu ni. Neh. Pelik sungguh. Dale Al-Quran, buke kato tawasul dengan Nabi Muhammad sajo. Cerito Bani Israel. Allah Ta'ala cerito dale Al-Quran. Bani Israel ni ado satu bendo yang dio guno untuk kemenange. Bani Israel ni dio kalu pere dengan sapo-sapo dio, dio ake mene. Dengan syarat ado satu bendo dengan dio. Gapo dio? Tabut sakinah. Tabutu fihi sakinatun. Time dio nok pere, dio ake letok tabut tu. Depe dio ake pikul. Takdok tentero mano ake buleh lawe mene Bani Israel. Allah Ta'ala sebut dale Al-Quran. Tabut tu mari, malaikat jo punggoh. Malaikat jo ambik. Kalu bendo syirik, ore tok wak kijo lagu tu. Neh. Pere mitok tolong dengan Tuhe lah. Bakpo duk bowok, duk pikul, duk pikul tabut, duk pikul bekah, duk pikul. Jadi Al-Quran mengaja, Nabi Muhammad tok tego, Allah Ta'ala tidok tego bendo lagu tu. Bendo buleh, bendo gapo. Kepado Allah Ta'ala seperti masjid-masjid tempat berkat, kubur-kubur Nabi tempat berkat. Puok-puok dio duk maroh ko jejok Rasul. Dulu ke TV3 wak tubik satu rancange dipanggil Jejok Rasul deh. So ke kito nok buko poso tu ke, bunyi muzik ne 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 ne, jejok Rasul tu lah tengok. Buke kito tengok jejok Rasul, jejok Rasul tengok kito lah, munggo kito tido. Neh, yo bali tengok, beta kito tengok dio, beta yo tengok kito. Puok dio tok panggil jejok Rasul, panggil jejok kubur. Puok-puok dio maroh, dio maroh mena ko TV3. Dio kato buke tajuk jejok Rasul. Semuo kubur belako. Pasal apo dio buleh temu dengan Nabi Ade? Otok kalu tok lutu, jange oya, payoh kito kato. Payoh kato tajuk jejok Rasul, tapi semuo tunjuk kubur belako. Gi ziaroh kubur tu, gi duk oyak. Tu panggil jejok kubur. Ha, ini nok oyak kau dio. Tok puah hati tu. Nok suruh gi sale dengan Nabi Ade. Jejok Rasul gi jupo sungguh Nabi Ade. Ai, ajaib demo kecek weh. Kalu jejok Rasul gitu sungguh, ajaib. Meme rancange tu pecoh panggung. Neh. Ziaroh Nabi Idris, gi jupo Nabi Idris, Nabi Muso, Nabi Iso. Doh lo ni jupo di kubur, jupo di kubur lah. Mugo takdok belako doh ke. Pelik sungguh. Yo wak ngaji tu dio, buke jejok Rasul, jejok kubur. Neh, kato sesek ni duduk gi berdoa situ pulok. Tahu payoh nok kecek ngan ore baik, kito kecek ngan ore kapung, hok nok denga kato. Neh. Hok jenih sebo saloh dio panggil, hok tengoh mabuk. Bagai tengoh mabuk panggil. Neh, hok ni panggil semaye ajak rokok yo doh ni. Maye ajak rokok. Kelik kapung napok alim doh. Nok tok depe napok budok ni napok tok ngaji. Nok tok belake napok ugoh. Jadi jemaoh ni napok alih belake serbe besa sekali. Tok ugoh kato. Tok depe, nok tok depe ko nok tok belake duk mesyuarat. Tok depe dio. Neh, mugo dio napok aling, tok depe. Akak takbir Allahu Akbar, nyo rokok mayak-mayak. Ah, kato. Tok Bilal senyak doh kato. Ah. Tok Ime kato lagu mano rokok? Ah, sudoh. Dio pun perase ore tok rokok, dio pun bikah balik mulo. Neh, maye sudoh. Tok Bilal cuik. Neh. Kato bakpo rokok semaye sakni? Neh. Ai, dio kato tak apo lah. Tok Bilal tak apo kato. Neh, semaye gitu-gitu ambo ni. Neh, semaye paling khusyuk sekali doh tu. Neh, doa yo keno rokok. Pah Tok Bilal tak apo, tak ado hubunge denge si mati ambo, tok tuo ambo mati. Keno rokok. Nampak? Ha. Tok Bilal pakai keno lipak ko buak cik tu, pakai wak senyak begitu yo. Ha, tu kato serbo saloh, nyakik serbo saloh ni. Nok kato alim lajok dok, nok kato tok ngaji, napok supo ngaji. Napok mace budok intelek, ngaji, duk belek Facebook, duk belek gapo dio, duk baco dale internet. Nok kato bodoh sangak, napok ado maklumat kecek. Nok kato tak ado maklumat, tapi maklumat kube maklumat Wahabi sajo. Tapi nok kato ke mano, dio panggil serbo saloh lah ni. Ha, tu jadi serbo saloh, duk ngaja berok, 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 berok. Duk ngaja berok, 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 berok. Oh, pening palo. Adrihah itu. Adrihah ni kubur deh. Doreh, asal kato doreh, maknonyo kubur jugo. Disunatke kepadonyo, sunat kito gi tepak-tepak lagu tu untuk berdoa. Kerana pada tempat-tempat tersebut itu terlebih diharap pada diterimake doa daripada yang lain daripada tempat tu. Kito nok doa rumoh kito pun buleh, tapi kalu doa tepak-tepak lagu tu, di Multazam ko Selore Mah tu, neh, dale Hijir Ismail ko, neh, ikulah belake makam Ibrahim. Tu antaro tepak-tepak mustajab doa. Neh. Jadi, tepak ni tok samo deh awe-awe sebagaimano manusio tok samo. Ado manusio ni ahli sunnah, ado manusio ni Wahabi, ado manusio ni Syiah, ado manusio ni Khawarij, ado manusio paka, ado manusio tok paka, ado manusio ni mudarat ore. Begitu jugo tepak, begitu jugo tumbuhe. Ni kito kecek tajuk kelebihe kayu gemungga punyo maroh ke demo. Neh, kayu ni samo belako, putu kayu. Supo nge duo pak kayu staging tu. Ambik puk atah palo. Ado kayu ni jadi racung, ado kayu jadi penawa. Yo lagu tu jugo tepak ni. Ado tepak kito gi jadi jeruh muko. Ado tepak gi galok ni, miau, miau, disko. Neh. Yo gi jadi tok pehe ko. Adokoh bendo ni samo sajo? Kejadie Tuhe lagu tu ko? Pelik sungguh kato. Supo belako. Sapo dio aja supo? Cik demo aja supo. Nabi Muhammad aja tok supo manusio, ado hok ni kelebihe, ado hok ni gapo. Tepak ni ado hok mulio, ado tok mulio. Bule poso lebih mulio daripado bule lain. Supo belako. Ai. Ustaz napok mace ngaja, napok mace ngaji. Supo belako, ambik ping buting nge kayu. Neh. Demo lebih kure putu kayu. Neh, ore kato. Dok. Kalu supo belako demo supo lembu. Demo sedak kato ambo supo lembu. Doh, supo belako ke makhluk belako. Oh, ambo profesor. Cakap profesor lembu. Ai, demo kecek lagu tu malu ambo. Oh, demo ngam, keke supo ke manusio makhluk belako. Ambo tok leh terimo. Ambo ngaji buleh profesor cakap demo wi lembu kak ambo. Ambo jadi begoni, jadi jawate, ngaji tanoh Arab, kecek bubuh. Lembu ambo. Doh kato manusio supo belako, makhluk supo belako. Oh, tok leh lah. Reti pulok kalu bab dio. Ore siung tange dio, ore hormat ke dio. Allah, susoh-susoh. Ore hormat ke ore. Taksub. Taksub ko tok guru doh tu. Oh, jange. Manusio ni. Napok selalu dale peruk peda. Susuk gak sikik dale peruk peda kito tu. Neh. Oh, buruk dale peruk peda kito tu jange tunjuk sangat. Sipe, sipe, sipe. Takut ore perase nyanyo. Ore hormat ke ore lain. Tok leh terimo. Ta'assub lah. Neh, pujo tok guru lah gapo dio. Kih, kawe tu hormat, anok murid hormat kepado guru dio. Tok leh tengok pemandange tu. Kalu buleh dio tengok anok murid sepak palo tok guru. Baru baguh. Jange hormat kepado tok guru ni. Neh. Neh, jange wi. Kalu buleh tengok napok dio dok jale ambik kereto tepuh dio. Neh, oh tu baru ganah. Oh. Ajare mari mano kato. Amerika tok wak lagu tu. Hok kape ado hormat kepado ore tuo dio, cikgu dio. Jepun reti hormat. Bah mari yo. Bah pun dio hormat. Bah, bah. Buke kato ore Jepun ni. Bah mari hormat. Bah pun dio hormat doh. Kok tu eh? Kito ore hormat, murid hormat ko tok guru, ge-ge, dok kato ta'assub, dok kato gapo dio. Pah tu demo tepak demo, demo aja gapo ko anok murid demo?